Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka diti parikot mo. Tinaskan, kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahita ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ta, kasta kalatan. Jay latan ex-girlfriend mo, ti adda di ta panunot mo. Si ka lang roden ting kalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos amo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na, di mangibaon ka ti mangbirok ken kwa na ija impyerno? Masiguradok nga wan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Piste ka titikas ti abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di tayo masabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy, nagpudaw ka matananagyan ijay syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kini tata kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mat nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi ijay syudad? May sak a servidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ti ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamat ijay syudad. Adda ka no ba kanti a trabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho dayta. Janitor ka no, nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga ta ti dakes a mapasamak ken ka ijay. Ado ka no tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman amadi a mapasamak? Pagdagasam nga ibarawk. At da ka no servants quarter ijay, nanang. Anusan laeng tanailat ka no? Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad, antay. At da ka no agur-ure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitan ti trabaho dito, antay? Kayat ko ngamin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tagtrabaho ditoy. Pasensya kayon. Ngam sana ka makaurnong iti panagadal ko dito, antay. No kwarta ti sapulen ti makaadal. Kwarta mat lang ti sapulen ti agarado kan agmula. Padasak mat ati mapan ijay syudad, antay. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din apimanaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na. Namnamam ka di, nga danasaya at amasakbayan na igi syudad. Imbag dito'y tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampon ko kat kastan ti tratom kan kwa na. Kaya't masawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Taipaaradok mat ti panakabatang ko. Na, taisakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko. Ethan, kan Claire. Nagkuyo kayo, mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gapotag kuyog? Agtarayan? Sa dino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit siyo? No di kat, dadakkel abag. Kwa, ada bakan ti atrabaho iti pagtrab-trabahwak. Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya, ada yun sa mo ti pagtrab-trabahwam iti pagad-adalak. Imbagkan ka, tagad-adal ka, Sara. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Ha? Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada nakadamagak. Ama sigug kano idi ti ex ko. Idi pinagsina na kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan na tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yu ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man. Saan kami anaadaan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yaw, sir. Itat ko kan katinagan kan address na. Saan ko makadanon kini Olga daytoy? Makarengreng nga mintingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Owan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mataisan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan da lang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka di nga agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagijay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan da jay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga inuar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda nakadamagak. Ama sikog kano gayam idi pinagsina da kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngam saan mat amabalin, tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikati kasta tirik nana? Uray siyak, awan matan ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Isu nga rod adarasan ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabit man lang. Addan sa picture ko dito yung wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam na rod. Tamapantan. Nasingpat ka dito amom ija restaurant apangisar kam kanyak. Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusingar tingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Ay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta eksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko. Amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ti eksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no ag-report ti detective. Sayang nga ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impasawa dakit din iti babaya Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir,
Kasanuan na amamuyo ti Exiaw. Agkaadalan kami, idi. High school kami pailaing, idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami ang nasakit tinakam na. Nagin narakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ito? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon wano anak-anakan? Ang paisumad ti bagbagak. Apay anadagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akapsat mo. Kasla ka laag pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idiawan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kaasimat ti ayatek. Lading itak ti report ti detective, sir. Makipagrik na ak. Agyamanak. Nasaan da ito anamwak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na nga tan. Masapul as sa pulak ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kiniitan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana iti ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laang ti katakunay-nay na. Isu nga, di nagsakit. Siyak laang ti kadwana. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybay-an ti anak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito ka pa'y, taibagak ka ni sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Roar. Urayik arumar ka. Noan yati ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingka nga roden. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na nga eh. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlang ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumat ijay away. Paunagam nga roden. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laeng. Etan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha? Anya ti apelyadom? Anya tinagantinam? Apay ka di, sir. Yawat mo ti bayo daytam, Ethan. Yawat mo adagos kanyak, tibayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kanti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akaayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may sang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya ti apelyedom. Anya tinaganti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Iyawat mo adagos kanyak ti bayo daytam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amamom nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yan. Mabalinda ka panawan dito opisina. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jay ti reaksyon ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uri siya. Naklaat ak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apaman anakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinatao. Sikat ti makasungbat dita. Wenno ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayin ni tatang, idi ubingak pa'y. Sir, anya ka di day takit kita, takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. Ato iti bayo dayta na. Kitaan tila dawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mati apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele, ako nayaw. Idin to tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Diyak kayat amaamuanda. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado.
Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makanawan ni sir. Nabayagak nga minan dito, oy. Kasta ka di, Manong? Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadiagad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, Manong. Anya ti trabaho ni Tatang Mau? Jak pa'y nakita ti amak, sir. Hubingak pa'y kano, idinatay. Ay katinam ay. Anya mo ti trabaho na. Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam siputam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir. Kayat yu kaday. Tadda mapan ijay ili da nga aginbistiga. Sige. Ngam masapul asan da nga agpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar da itan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar da itan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Wen Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkada ki Jay Santa Inis a baryoyaw. Amangan no inakmat pat pasyar to Jay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga ro ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaan mo't iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wen Manong, itakadilaan nga mapan kayo ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti Ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti Ayanda. Iti batog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaroba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti Ethan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka day. Saan ko nga amuman ka nagiji adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tagi nagdamag may papan kada Claire kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idikuan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Jakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo. Tasimangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko. Imbagak lat nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka di ti pakakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka di ti pakasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman na. Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo?
Itad ko ti masapol mo. No di na kayat ako yugan, adakan ka dayta. Ado ti asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong agtor. Ada ka di kaduam ng agtor. Dagiti amigak, ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaang ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam. Tawan ti ado apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang agtor. Mabalin lata. Sir, naamuan may anak ni Bakat Anita ni Ethan. Apay nga ta kaing ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalapit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagaan tirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadana ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak anag kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyag da nga gina. Saan ka no anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kano iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamat lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasan kami pa'y anagkalay sa idinasikogak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapol? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay itang manang. Adda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tanga umay pumasyar mo't dito'y away? Adday ta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang. No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot? Manging insulto ka di. Tagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na tirabaw ti dakkel abato, nana. Adda na pang panunutok. Mapan ka di jay syudad. Una, nana, adaming klase minton bigat. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay syudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idipi manaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di pa nagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsiserek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di uray santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase. Kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarnulaangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manen ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello nanang. Nakawag kayo met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag nanang. Inton makalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid kapay ko Wan nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na?
Wala nang, aggiddam kami nga ginroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkadalan kami adwa. Ada-kada kayo, dayta. Agsingsingpad kayo nga rood, tapno makaturpos kayo. Wala nang. Intapadasan akasarita ni Sir. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uri agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta. Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat iti opisina ni Sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit diti agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni Sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaing-ingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga ron ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda-atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan. Kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sangal daw a panagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid daon da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dahil dati kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni Sir. Sapay ko maata saan. Nung amin makalagip dayta, kat agyan dita opisina. Papanan ni Sir, no adda dita ti asawa na. Mapan iti sabali ang negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayan ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sabali ang negosyo ni Sir. Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang da nga rod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupes kano ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasat abaknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sabali la ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samot ang negosyo nga mintyas asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali. Anya ko matinakita masabali nga as asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput ni Ethan, manang? Di na imbaga no kaano. Mangala ka no pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi dun, ta umay tumulong. Kasano ko maama kaadal, no umay tumulong ako nam? Makaadal nga ta.
Ang mga nagdendanadan kini Claire. Rasundala ang dayta agadal. Saan ka kumaakanayon nga agdwa-dwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kaya't apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, Manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan ading ko? At dalain na si Kasumi dito'y iriyo. Adda ka di jay imbagay o gayam niyo ijay lugar mi, Manong? Awan, ading ko. Nabayag-gayam nga awan da ijay. Swapin manaw kami matlaang nga dagos. Kasta ka di? Amamuyo mat ni Claire? Kasano nga amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrab-trabakwan eh. Uri ka din ni Ethan, kat katrabahuan niyo, Manong? Ay, iwan. Nasingpot da gidi akatrabahwak. Nagagat da pa nga agpadpada. Sa balin samot day talukmag mon, Sara. Apay kumasa bali, Nana. Basit ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Nina naman, imbaga natipod no. Naman, pangasim man tatulungan na, Nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, Nana. Diyak matin makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus. Naspak kang arudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti tsura. Masikog mo't gayam ni Sara. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga naken ka nga ang mga nunagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwon na tambor. Apay kumaday ta atambor. Nakkel ti tiyan nati kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panigayam ijay Hong Kong ni Ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni Sir. Mabalinta nga rod amapan kasarita ni Sir. Wen, kasarita takalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. Lumabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gaadal ta iti malam. Iturturad ta ama pang ibaga ka ni Sir. Sana bali, tapumanaw ni Ma'am. Masiguradong adi na kayat day jay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni Sir. Ha? Apay, kumilaw ka di ti panangkita na kan ka? Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak mawatan tirik nak. Di na ka di itulo di airport. Pasensya kan. Adamo ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaang nagan mo tinakairanudakan ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saan. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kay kayat yo. No amukla kumakastoy ti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslakan ka? Saan anasamit? No di kat napait?
Itati flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat kagayam ah. Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papan iti kontrata iti negosyo. Isu nga impaayab yu ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanom no agkapsot kayon taw. Kasanon dagiti nagaduan negosyo yaw. No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray ko ma, numasarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramida, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da iti papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka diti akid daw, sir? Anya dita? Ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga iti bigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Adam mo kapagadalan nga da klase da. Aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Siga ka di ti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagita naka-portfolio nga awit mo. Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akasta ti jar mo. San ka di nga agad adal ka? Oon. Iti kastang itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka ka di? Saan? O sige, panawan ka pa. Agad adal. Nam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsod ko. Noaddan asawa na. Apay asabali tagdaldalos itay dito restaurant. Napanam ka di? Inbaon nak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad adal kat nga rod dito syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Apay ngay. Sayang ti panagadal na no si Marday. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ung nalaang talimok nga? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod. Noaddan asawa na. Nung pinanawan na kit din. Di na kasi nung batan no adda asawa na. Agsipod ta ko na yung aginroll kayo. At daited ko kada kayo. Anya daita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta. Anayon ti paginroll yo adwa. Ngaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant. Bueno, iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo. Dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yu. Nulakat na singpet ken natulnog kayo. Nasaya ti pagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din. Taim manugot ni sir nga agadal ta. Nangtad pa iti kwarta. Apag nayon ta kano iti pag-enroll ta. Nagsingpot at talaga ni sir. Sayang lang. Tawan anak da. Naggasat ko mati anak da.
Kasano nga tantisa ni Kuwada? Intondidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro, itad da iti charity institution, naawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga honest dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngem agtatakaw damot. Pag madyan ti awan anak na niya. Kasano da nga tangag paiso? Anya ka diti maisingasing mo kanyak iji ibagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo't. Danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga iti remedyo na. Ibagam ang addan apo ko yu tatang nanang. Kunama. Masayar dalakik di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga ruday to'y no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaan da ito'y amasikog. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Masair lakit di dagiti dadakkel ko. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Anya pa'y ngay. Iyanak mo ah. Ta anak mo ka ngarod. Madanagan ak ngamin ka ni nanang. Unay kan ay. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan ngagbalin. Sige maten nana. Anya ti singasing mo nga aramidag. Awan ti amok arimedyo. Ano sam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga tati aramidan dagiti dadakkel ko. Ay na, naimbag taim may kapimbasyar dito'y balay, anak. Mailiw ako.